Ladôm na peugah politik niet geuh gét that-that nyang teueng politik. Paih gét niet geuh. Hase ngon gét niet teungku. Lheueh gét niet bék ngeuet. Ureuëng ngeuet nyan le kok gét niet geuh. Pih bak geupajeuk keu reuncana geumubat rhom pajoh racôn. Ngeuet nyan kheun ahmak dalam agama. Kok berbahaya. Ahmak nyoe kheun husnun niat, husnun niat fasadus suluk. Niet jroh cara hana geudoe. Ureuëng Aceh leupah jroh niet. Leupah jroh niet. Peujuang agama, peujuang bangsa. Tapi keunong peungeuet sabe-sabe. Nyan jajah hase, tapi meunyoe peungeuet insya Allah hase. Pakon keu jeuet hase? Kareuna ngeuet. Maka untuk bék keunong peungeuet, peugadôh ngeuet ilée. Untuk peugadôh ngeuet, cerdaskan. Maka peureulée seumeubeuet politik nyoe. Nyan nyang saboh, nyang model mata kawe, nyang saboh teuk model peugantoe. Ya, peugantoe. Nyang gajah-gajah kleuet, nyan hase. Hase tapeutreun keunoe gampông. Payah peuseuiet gajah laén ilée. Ya, gajah peuseuiet, treun gajah kleuet laén mandum keunoe. Kana peuseuiet gajah jih. Lagée ureuëng droe buet bruek kan. Tau nyoe kamoe jameun ubeuet-ubeuet peugantoe tulo, tulo peugantoe. Ya. Nyoe untuk drop tulo laén, peugét-peugét tulo peugantoe ilée, mangat tamong tulo laén teuk. Tulo laén eu ngon ni kai tamong keudeh, na inan lam jenderal. Bai jak bak ngon ni, ka jih-jih lam jenderal. Faktor ngon. Ka ya? Faktor syara. Terjebak, macam-macam jebakan. Ha. Nyang keujeuet, uroe nyoe nyang peureulée peucarông. Nyoe na ureuëng nyang carông. Ha, maka bék gagée eungkot, pakai utak, pakai pikiran. Maka geubi Allah, lé Allah Taala akal, fungsikan akal itu yang cerdas kalau tidak mau dijebak. Maka oleh karena nyan, ya, nyang le ladôm nyoe nyang model pajoh eumpeuen mata kawe. Mata kawe. Eumpeuen nyang teungoh mita-mita nyang keu ipeudeuh eumpeuen. Nyang teungoh-teungoh mita-mita si lam ulée geupéng saja-saja. Ya. Jadi peudeuh péng meuklueb geuh teugom. Ya. Jadi eu ho ulée geuh. Ladôm bak jabatan. Ya lom. Nyang rayeuk eumpeuen, boh eumpeuen rayeuk. Nyoe ayah-ayah sôk jak jok 100.000, hana peungaroh ih. Ya. Ieu ya padib. Ya, padib. Ya, 100 juta gohlom sit, peuék lom. 1 M. Hana 1 M peuék lom, meunurot eumpeuen jih. Ma meunyoe ayah sôk geutamong, ramé ureuëng laén ikot likot kan. Hana masalah jih hareuga watée kira-kira nyoe hareuga yo. Ya. Cuma meunyoe ayah, ayah sôk ngeuet ka keuh panutan ayah sôk akan ikot keunong peungeuet. Maka hina nyang susah lé lôn. Ha, kadang lôn sendiri nyoe lôn peugah peungalaman lôn, tapi neucok iktibar droeneuh. Hari ini kita harus cerdas. Mari Muslim mengamalkan Islam di dalam semua aspek kehidupan, kalau mau menjadikan dan melaksanakan perintah Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atun lil akhirah." Dunia lahan investasi akhirat. Tahu agama rot ibadah penting. Tahu beragama dalam ibadah, memang ibadah sudah agama. Tapi beragama di dalam kehidupan. Nyoe konsep nyoe nyang ka lheueh geupeugét lé ulama, geuformat lé para ulama masa lalu. Sehingga geubagi ileumé keupada tauhid, fikah, tasawuf. Nyan leungkap. Inan na ileumé nyang berkaitan deungon ideologi dan akidah, ileumé nyang berkaitan deungon ibadah, ileumé berkaitan deungon kehidupan pribadi dan keluarga, Ilmu yang berkaitan dengan kebutuhan hidup ekonomi, sehingga na bab muamalah, dan ilmu yang berkaitan dengan hukum publik, dan ilmu yang berkaitan dengan etika dan moral. Kitab nyang tabeuet lé geutanyoe uroe nyoe adalah kitab nyang geukarang lé para ulama di masa lalu nyang hana pernah geubayangkan tanyoe udeb di masa nyang berbeda deungon ureuëng nyan. Tanyoe nyoe udeb uroe nyoe bukan di masa Rasulullah di Makkah. Tanyoe udeb nyoe kon di masa Rasulullah periode Madinah. Kon di masa Khulafaur Rasyidin. Tanyoe umat Islam, tapi umat Islam bukan di masa Khulafaur Rasyidin. Dan juga tanyoe umat Islam nyang udeb kon lé di masa Kesultanan Islam. Khusus jih tanyoe Aceh adalah geutanyoe teungoh taudeb generasi nyang udeb pasca penjajahan, pasca kemerdekaan, tidak di era kesultanan, tidak di era kekhalifahan dan para Amirul Mukminin, tapi udeb di dalam era demokrasi. Sehingga tameupolitik, demokrasi nyang sayang. Kadang-kadang ureuëng geupike demokrasi nyoe bukan masa depan bangsa. Politik nyoe kon masa depan bangsa. Politik nyoe kon masa depan agama. Kon masa depan akhirat. Sehingga timoh pikeran, pisahkan politik dengan agama. Sehingga salah-salah meunyoe hana iéleumé, anco ureuëng Islam gara-gara politik.